Elif Yağmur. Elif Yağmur koş koş gel, sana bir sürprizim var. Gel anneciğim gel. Bak burada ne aldım. Ne var? Babana ve sana aldım. Ben bunu istiyorum. Tamam sen onu ye. Dur aklıma bir fikir geldi. Bunun içine ketçap koyalım mı? Bunun içine ketçap koyalım. Ondan sonra babanı kandıralım. Tamam mı? Önce bir şu ketçapı çıkaralım dolaptan. Yaşasın. Nerede ketçapımız? Ketçapımız burada. İçindekini dökelim anne. Tamam dökelim. Tabak da çıkarayım şuradan. Dur bakayım. Baban anlamadan hemen. Geliyor. Yiyeceksin dur. Ama dur sen kendinkini yiyeceksin. Şunu açalım şimdi. Ay çok zorlandım Yağmur bunu açarken. Gel gel bak bak. Sık hadi bunu sık anneciğim sık. Boşalt boşalt boşalt. Hepsini. İçinde kalmasın tamam mı? Tadı güzel mi oldu? İçinde de bayağı çıktı Yağmur. Şimdi ketçapı dökeceğim tamam mı? Hı. Getir. Döküyorum. Heyecanlı mısın? Kırmızı. Girmiyor mu içine? Giriyor. Girsene ya. Tut dökülmesin Yağmur. O. Döküldü mü? Çok ekşi. Şöyle biraz daha dökeyim. Ay elime döküldü. Tamam. Bu kadar yeter. Şimdi bunun kenarlarını sileyim babama götürelim. Yağmur unutma. Şu babanın tamam mı? Hı. Hadi gidelim. Babası. Babacığım. Babası sana bir hediyemiz var. Elektrik mi? Evet. Çok güzel. Biri senin biri benim. Hadi Yağmur aç bakayım. Açamam ben. Açamaz mısın? Yardım edeyim mi? Sanırım ben de açamıyorum. Aa açarsın açarsın. Açtım. Kapağı zor açılıyor. Hadi sen de aç. Benim kızım benim. Babasına elektrik getiriyormuş. Değil mi? Ne kadar anlayışlı. Ey! Oldu. Yağmur kaç Yağmur kaç. Aa, bu ne bu? Aa iğrenç. İğrenç. Ya biz sana şaka yapmıştık. Sakin ol. Sakin ol. Nereye gitti? Yok gitti Yağmur. Nereye kaçıyor? Ah, üstüme de mahvetti. Ya Yağmur bir dakika. Ay Yağmur yakalandın. Ya bir dakika gıdıklama Yağmur'u. Yağmur'u gıdıklama. gel buraya.